Ndeh, sia lo lah paja ka punduang ko nan maimbau-imbau ko ah. Ah, apo tu? Masuaklah. Di ma kau? Den di dalam, masuaklah. Deh, mintak den garam kau agak saketek ah. Garam den abih. Den maleh ka lapau. Ndau, garam den maha. Lagi pulo, garam den tingga saketek lo lai nyo. Panceke kau lai, sampik kuburan kau beko. Bialah dek kau. Model tu kau yo, awas kau bisuak-bisuak kok manyalang kau ka den. Ndak den salang gai doh. Ndak enti, Mas Bula. Piak! Ai! Manga kau tu? Ndak ado manga den doh, den duduak di siko ah. Ndeh, pinjamlah pitih kau agak 5.000 dulu lah. Beko pulang laki den, den ganti pitih kau. Ndau, pitih den maha. Astagfirullah. Di ma kau bali pitih 5.000 tu? Mangko maha lo kecek kau? Eh, eh, manga kau nan heboh? Pitih-pitih aden, apo urusan kau? Deh, panceke bana kau mah. Balubang kuduak kau beko. Kan kau dulu nan panceke mah. Itu kan dulu. Kini? Kini juga begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon sumbangannya, Bu, untuk fakir miskin. Ko ha, 20.000. Alhamdulillah. Hah? Ado pitih kau tu? Aden mauji kau e nyo. Eh, muah kau minjam aden pitih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon sumbangannya, Bu, untuk anak yatim. Maaf Da, ndak ado pitih doh, pitih abih. Ndak bapitih, Bu, Da. Indak baa tu. Kalau mode tu, biasolah ambo yang manyumbang ka Ibu, dih. Iko untuak fakir miskin. Barati Ibu tu labiah miskin pado ambo. Ko, Bu? Apo? Aden labiah kayo daripado situ. Eh, pai, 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 pai. Astagfirullah. Terlalu.